Hello Manipur Tabiri Singbu Ahan Bamaktada Taram Nokcheri. Ningtham Thada Changchilakpa Matamda Aikoi Ayambana Sor Honbagi Paringda Naba Anaba Laiho Hoba Lokhuba Sigumbada Ayambana Masi Toina Thengnaba Oina Aikoina Somda focus speeding Aida Heart Ki Anabasingsi Aikoi Kara Dum Kaukthoknabagumbagi Amatawi Adubu Ningtham Thagi Matamda Heart Ki Anabasing Asi Yamna Cheksingadaba Ma Oi Haina Akangai Singna Takpi Masigi Mathakta Bharat Masa Singh si Malim gi Lady Bamui Kanglup Singh Sigi Maraktegi Heart ki Anaba Yamna Thengnaba Kanglup Amani and High and Wafam Anisiga Mari Lenangasigi Lokochariba Hiramasi Ningtham Thada Thamoigi Thamoigi Anabasingdagi Cheksinba Haiba how to take care of your heart in winter Hari Basigi Matang da Thamjabani Hiram Sigi Matang da Hojik Studio da Lengshindana Lebidi Basyamutang Shak Taksege Sky Hospital and Research Center gi Chairman and Chief Cardiologist Oina Lebiriba Aduga London dagi MRCP FRCP to biraklaga British Clinical Excellence Award 2010 da pangbikiba Dr. ni Lairik Yangbam Shyamkishore Dr. na Chillaba matam kaitokpiduna lingbirakpasi khoi lai ufabani Dr. bu taram nokchari thagachari. Thank you. Dr. Hogdokchabasidi hujiksi winter gi changchila ingbasi hore fazana aduna winter gi matam sidaisida hanadagi heart ki anaba pudana lakshaba mioising aduga Anabasi Pudragasu heart ki Mathoshi Daisida Kari winter gi matamsida Ohongo Lakpage Habidong Tung Tambio. Pariama Maktada AIR Infalbu I Saitagi Tagachari Sigi opportunity Pibiba Manipurgi Prajasinga directly interaction Toba Duga heart disease gi awareness create Ognaba Si Tanjama Bibigi Ayaribu Tagachari. Heart disease Si Hana heart disease Lairaba patient Singi Ningtham Thada Changakpada temperature Si Handarakpada Kari Tholakpa Yabage Duga Kari section Thorang Togodagage Habagi Padangda Nenadoriba Sigi Kanosidi medical science ki webanina I have to use some medical terminology which I will try to explain in Manipuri in plain language as much as possible. Having said that, some medical terms response of the body to cold weather and cold environment response and how does that affect the heart and also the body. Heart is considered as the mother of all organs. Heart si koi organ loinamaki hagi mama ne haidana lawi kaigino haida heart is a muscle pump. Heart si na heart ki kam thoraiba pithoraiba koi oxygenated blood haidana oxygen koi 100% oxygen yauba blood sina heart koi miyobegi haksangi all parts of the body da yaura in haijaiba. Doctor koi kana se brain degi horaga na haksangi brain degi horaga degi heart masada gisu masada su blood supply piraga degi lungs ka liver kidney and other parts of the all other parts of the body masi heklepada koi kanu organ kayat mayam organ function sing stop tawidoi aduna leida cardiac arrest harga di koi the resuscitate the Patamsana, that is the end of life. Kahana Ingelak Doctor Napanbiribato, Kamahana body respond to Ge Haksang Sina, Madugi Naktok Chanabakari, Torokpage, Maduna Heartakari effect, Querapage, Tamoida Kari, Akaiba Pibage, Tapi. In response to the exposure to cold environment, the body in a command react of Gaise, and Sidida, blood vessels in particular artery sina e sengba puba blood vessel ni aduga veins haijana e sengdaba haksangi body parts sida oxygen ji deliver tawraga alagi amu heart da sengdaba e ji amu adi oxygen handaba e ji blood semu poraga amu right side of the heart gi amu lungs ta amu pumping tawraga lungs na oxygen hapsalaga among blood left side of the heart blood oxygenated blood se return tawraga degi amuk body de circulate tawraga doini chini bukoi circulatory system haisi artery sing si de kariya kaiba artery sing si
in response to ka si khujal pa da ka constriction constriction khara laini madu lai bisai de gi adu da natana in response to cold environment khagi heart rate si wang khalai heart rate si wang khala aga aduga artery si blood vessel si constriction dar pa pixel pa si de gi subsel pa mai volume di hanagi du pu da ba yadaba aduga si gi koi kan si size si hanjalak pa constriction hai si sina it increases the peripheral vascular system vascular resistance hai da peripheral vascular resistance si hengalai hengalaga di aduga heart rate su hengalai aduga si constriction si peripheral vascular resistance su hengala amina blood pressure si hengalai wankalakpa bp wankalakpa hypertension lairaba hana lairaba patient oiraga di blood pressure gi wangbagi si khangai hengalani aduga aduma laire aduna koi blood pressure si wangkhlaga di what will be the consequence hai bidune aduna heart effect or payai brain da we stroke hai dana tor payai heart ki brain gi dum hai gare heart ki sina muk heart attack gi angina lairaba hoi hana heart ki angina hai dana koi coronary artery disease gi angina dagi hinjala kan heart attack hai re isini dana heart attack tawudriba angina di lairaba si ki exacerbation laini ma gi hinjalakani hinjalakba dugi precaution lobi batai aduga heart attack tawasi si kari gino haibadu hojiki haijri si aduna magi blood pressure se hingat kre aduga adu natana tei hormone sing khoi lairi catecholamines aduga body degi secretion lai khoi gi in response to the cold environment aduga khoi gi platelet haidana blood cells ta blood clot haidana haina diba bagi mathau tori se kari ma sokha so salong na hekta hamjan ma mane adugi hoi medical term na thrombosis ana hairaga thrombosis leads to complete occlusion of the artery supplying the heart that leads to heart attack doctor thrombosis when it blocks the cerebral artery supplying the brain then it leads to ischemic stroke hoi doctor alna sigi platelet ki magi activity si khare hengale na scientific research ta phangi ahan ba phone call am ta lokho chage marak sida doctor hello ming le from takpira ga wahang hangbiyo doctor good morning doctor good morning takpiro wahang lakpiro songi hello tajere wahang lakpiro direct kanu akoi ki ahing tumba ya da se thamoi leina na bagi koi mai symptom mai ga drug mai to thamoi leina na ko symptom to bi sorok pamtang haibi do ahing tumba suya da ko hoi si koi thamoi leina na bagi to ba kan lai rang badra na pani doctor hoi chang fana leiba si dei da tumba si amaru oyena doctor singa takpi huji hangbira isina tumba si lisang sitna tumba yaraktraga di maduna thamoi gi anaba oirakpa yabra thamoi gi anaba leirakanda tumba yadabra sumaina khumbi doctor tumba yadabadagi hata stress torokpra haibama aduga tumba yadrisi heart disease ki symptom manifestation amra haiba anisima tongan haijage ana heart laina leiragadi ko akogi heart failure issue that is also the symptom of heart failure also will increase during winter season koi heart failure laina ba hidak chan laiba stabilize dogduna stable oidan laibasi my symptoms si hengalakpa yai during winter da sim khangbi batai aduga adu khangam daba heart failure oi habi khangam daba heart sole habi khangam daba da tumba longna tumba si ngamaktaba that is a manifestation of heart failure adum laire aduna tabada heart si han check tawrure gui dana check tawrure thoidokba kaiba heart ki dilaiti hai aduga tumba di yade haiba aduga tumba si koina yarak chagadi heart effect tawrupra haibu di stress related lakpadi yai aduga direct sima oi haibdi hujimagi dilaiti aduga stress sina thamoi gi anaba ohelakpagi induce tawna kenomadi adumadi oi ni haidana yam khanai aduga sina particular heart ki laina sima ohele habdi hoi aduga phone call amaga mu lai doctor sintag lokho chake hello tajere mingli from takpiro wahang hangbi
phone to Java Yagachi Kanabuk Sorowagma Part 1 degi like some Hamilton. Thank you. Nasiki Kumbiri to Fishida, Nangshin Diriba Expertigi, Kunjin with the doctor, Equigi, Haki, Naisabashi, Equigi, Yamkana, Equin Lamjan Teluraga, Yamkana Gutabu Kubagi, Nuaisabagi, Shore Honbugi Monduga, Haki Nuaisabagi, Shore Honbugi, Magi Mon, and he can never say. Symptoms amtang takpira di hin nungai ga da bada phani heart na re se kamdong na khanga dage aduga jiki akoi gi am active foi mi amagi thabak shuru raga lamjel chelu raga madugi koi mi hun baduga heart na bagi mi hun chong baga karam kitang takpiyo doctor koi gi hangbiraiba wahang si koi gi mi hun chong baga loina na koi sor hon basi ani si heart ki Anaba Lairaga, Kushorhon Babasiga, Kui Tabak Yam Kan Suroraga, the Yamkan Cheloraga, Sorhonba Siga, Kari Kenega Habisimasu, Yogi Bagumta. Your money, doctor. And I Anichi Tongan Hizeraga, in response to exercise, in response to exertion, exercise Toba, Hibani, Chenba Hiba, the Gitabak Kanasubasi. Normal heart di sidi normal response ni normal magi akogi normal response habisi akogi magi tobum tok pai tare ko natural response ni aduna sidi thuna dum handagini aduga madu body position ga mari lena de ko phammaga sudum soram badu dum khara dangi second khara na minute khara de dum soram khara thuna khara ka Ticket ni Idan to Kra, Hon Lagadum, Pazagini. Aduga Longasu, Adum Hipna, Hiptagi Hagasu, Adugi to the Canary. Aduga, if the cause of the breathlessness is due to heart disease delayed about Aduga, Kangoda Dana, Chelu with the Gidi, Aduga Chen with the Amsunga Maroi Tabak, Amsunga Maroi Duga, Adugi Soranba, Qua to the Queen lasting Wini, Aduga. Longa na hengani aduni difference hoi I think asai sum khanar ko sida doctor ngasai gi winter gi matam sida sida e gi utong sing chi khar khujal e madu khujalak na khujalak paduna e gi chang di hana gi du pudaba yadabni na heart na pumping ma gi mathau se he na tawchalak na bp wangkhalak gi potuma doctor na haibire masina taba sum ingsalak pa masidagi di aigi isagi mioiba magi sajari ba isagi body temperature se masi sum kumdagi dana koi doctor sina haibiba isagi normal body temperature gi sum kumdagra di masina su heart ta son ba hypothermia haisi oi masiga heart ai jage aduga ana blood vessel khujulak baisi maidro manipuri londa handok pada haidi koi khujulak haido koina si in medical term that is spasm hai ko so ga do natraga koi gi aduna it's not permanent matang karagi dani when you are exposed to when you get relief of the cold exposure, koi sagi body se warm up to one another. If you are going to again to the room where the temperature is maintained, and there the my spasm it will go. Hoi doctor. Adu permanent nate sima khangbi tai. Aduga hujiki temperature si hypothermia haidana ise yamna aruba tanja oi. Huji particularly koi ki Ningtham Thada Yamna minus Kiba Duga Mapandaga Toraga Quigi snowfall Katorpa Matanga Degi Tanzazada now Piron Yamhena Quigi one globe Selogdaba Adugumba Matamda Tokbayai Aduga Yamna di common idea Aduga Sigumba Hypothermia si Quigi sing the Tarugumba Ningtham Thada winter where Aduka Imam Tobuda Ing do the Gihena Ingna sing the Tassele. Aduragadi sing the Nagla Rogadi Sinkalagamatam the body temperature is the one better color. Hypothermia I see temperature is 35 degrees Celsius tagi under Gagadi hypothermia Haidana. Machine so hard ki matogda Kahelakaduri never took. Kahelakaduni the cardiac rescalakaduni and then I see incidentally day before yesterday CPR Sky Hospital da in association with the National Board of Examinations of in Medical Sciences under the Ministry of Health and Government of India the video link da
tawjagi adida aina su khoi drowning gi matang da panjagi bani Iraq na mi ma pukhalak pada kamaina punji kan ga ha basi du CPR tawda wajiki hypothermia su yawre hypothermia yawra di wajiki hypothermia wajiki temperature si ma gi restore tawdra di tawriba thabuk tawriba ma gi kan mayam to CPR tawriba mayam to thoni ka su kana roe adun that is very important that gi tu khoi gi temperature si ma gi normal purakna na ba khoi gi thermal blanket kaina lai aduga dei kamai toroga khoi ising asaba tube ka hapaga ko anga si patient si khoi patient individual si singda tarubadagi aing me singda tarubadagi gyan dadraga di hypothermia chat khre adu di kamaina locally hojik thermal blanket khoi hospital lag lai bedu di phangponte dei da aduna khoina athubada kai dau ya dagi si khoi gi mai temperature si thuna khoi gi hanagi body temperature raise dong na hona ga dong ne aduna masi araiba haitar araiba dei da sing khoi tube ko leiraga di tum tube insil laga dagi sakhau da sing khoi gi stomach da haitar ko stomach da rails tube kumba dagi tube ani tube taroga manung dagi su sing khoi ji temperature hypothermia chakhraga di temperature si koi skin temperature su adug body temperature su loina ma core temperature ka hoise loina ingardam ne including the heart brain everything aduna koina internally su temperature se raise dona hona biba hengan na hona biba adu kamai to raga hona dagi habido ising asaba patient conscious origi di ising asaba pithak pa ya conscious oidraga di tube hapaga bagi ising thada biba by any means body temperature to hengalak na hona ba aduga koi last resort oina haitare ne koi gi isagi koi gi normal individual sina mai phiron ji lokthoga ka gi konsen biba bo ya hai hoi hojiki like nari ba miyo idu kanna bagi da makta phone call am ta ko lokha chakre hello mingle from tak piro wang hang biyo phone to jiba ha ya pok puro khunjin de gi kamana rameshwar tak pi doctor hat ki leina se mama pa de masa ta longna bara aduga miyo bige hat si phana thamna ba doctor de advice pamje thamjarage madugi wafam do ai su hangjage na khanjana na lejaramini masi hereditary oibra pari puri dagi heart na ba se dum isada aingon ta thangdarak pra takpiyo doctor masi amna important question ne aduga khangbam su thoi khangbiba darka lai society da hoigi yes hoigi heart ki laina si parents dagi offspring da ko angang my children jing da inherit obra toba ana blai tawdaba lei tawbada si makhal ani dauna khai autosomal dominant haidana ama lei adu autosomal recessive ani lei ana jikana si autosomal dominant da leiba ana si khoi khrai jage yam hena common oibedi na te duga leiraga di music section madar ka lei koi say for example manglak na bahaidna haisi masi tongan bama topic mo ina sangna nongusu khana se de goji chu hapet panjage manglak na bahai si koi manipur da unavoidable death dawna khanai ba kanbangam da balena dagi legi da dawna khanai adai di makha kamta action laudre ba adu to bi da ba I am most of the time the cause of this death during sleep is due to cardiac arrhythmias. The common one is called Brugada syndrome. The Brugada syndrome is hereditary ni aduga masanupa mada yauraga di atopa masanupa sing the su yengthopi tare aduga parents sing the yengthopi tare. Doctor. Brugada syndrome it is autosomal dominant ni aduna koi macha sing da lanna bagi sima leire. Aduga family dama da ama da usiki angang ama koi say young age ani koi say young adult da ayamba kana usiki manifest rai tumba jangi bedadi kasu kau tawdana jangi adu ayukta kauda tadre legidre adu malang na bana ayamba doctor koi gi manipur da di mana tawnara me hajari ko adu usiki kan khara di tanare adu gasu ayamsu emphasize da ujage si weraga di atopa laihoriba family first degree relative ko gi khoi digi nagna sinau blood related ni sinau parenting si
थुबदा यंगथोबिबा दरकार लै याम हेना एक्सपेंसिव होइबा याम हेना खोगी इन्वेसिव होइबा इन्वेस्टिगेशन दरकार लैते इसीजीम तौबिरगा इकोकार्डियोग्राम हाइदना हार्ट की स्कैन अम तौबिरगा अल्ट्रासाउंड स्कैन अम तौबिरगा अदु खोगी वीडियो अम लौबिरगा अदुना मोस्ट ऑफ द टाइम सी मैनिफेस्ट तौकनी को अदु सिनी अदु अरगदी सेकेंड ऑफस्प्रिंग दो खोगी थंगनरिबा इसानुपा मचानुपा दु गी मनाउनुपा नत्र मयाम अदु हुजिकी लैनासी लैरमगदी मधु इन्वेस्टिगेशन तौबा दरकार लै अदुगा खोगी कार्डियोलॉजिस्ट अमदा तानबा दरकार लै मंगोंदसु यावरमे हाबिदो लैगिदेबसिदैदा लैगिदेबसि सिग्री लैगिदेबसिगी लैना द ब्रुगादा सिंड्रोम मैसि हिंगिबा ब्रदर्स लेसु यावरमे हाइरगदी को प्रिवेंटेबल डिजीज ओइबनिना अदुगी मागी कोई डिवाइस का हापगा थोकनबा लंबी मयाम लेरे डिवाइस हापगा अदुदी अदुम मागी खोगी normal near normal life that hingmagi adum chance le ani subugi wahangduni amaru orise doctor thamoigi laina naraktana na ba koina kari cheksil thorang logadage sim ta takpiu kari koina masdista changnai na bp control to ba khotpa dagi churup mai khuchi doctor na takpiu ai haijage adu gi yamna important oi bam su amtang ga ai haijogi ge koi hypertrophic cardiomyopathy haidana amalei sisu खोगी मणिपुरी सोसाइटी द कमन ओइदबा यामना कमन ओइदबदी ओइबदी नति अदु यामना अनकमन ओइदबा यामना अनकमन ओइबसु नति अदुना थोइ सिमरमक्ता दुगा खोइ हाइपरट्रोफिक कार्डियोमायोपैथी हेसी ऑटोसोमल डोमिनेंट हेसिसु मसा दला नै फ्रॉम टाइम टू टाइम लाग मतम दा मिहुन जोंग लाग बा सोरम वाबा अदु सिदा येंग मतम दा सिदी एक्सपाना सिलना ना वसले रे देदी सान पा सान पिदा यंगथोकपिउ हाइबसी आईडी एडवाइस नि दु डॉक्टर सिंह एडवाइस होइनी सिसु यामना हेना यंगथोकपिबदा याम हेना मतम चंगदबा याम हेना इन्वेसिव होइबा याम हेना यामना a lot of tests not required and amani tawda dum khangba na bani aduna si yengthokbiba darkar lei so that to prevent the death sidi yam thuna sudden cardiac death ki cause amne bese doctor aduga doctor ki masangi second si haijage aduga healthy heart ki si mujiki hereditary hoibe dudi koina we have to be alert we have to be aware about that ina haijagre aduna tabada acquired acquired disease acquired heart disease hare acquired heart disease hai si infection degi horaga angang oiringai degi koi streptococcal infection degi horaga valve ta effect ogdana valve leak oiba the valve khujal heart ki valve khujalakpa adu degi kona heart failure rakpa kona mihun chongakpa aduma sini acquired disease hai sina aduna acquired hai si koi gi preventable hai bani preventable no oidoi ne aduga jigi infection du togdana ba hona bitare hujikti yamna handare hanadi yamna common orami si hujik infection si prevent to angang oringai dagi prevent to dagi goi gi drug treatment no tam jan to pibi ho dagi hujikti madu yamna handare khangai di dum leiri dugumba hunjiksina punsi mahinga mari leina bada heart na bachina hengalak podongna towi doctor ai lifestyle infection si as a whole all over the world including India and Manipur handare aduna tabada kogi lifestyle related si India da Manipur da hingalak badogna adumadi leire for example lakoigi say heart attack hairasi angina hairasi aduga hypertension high blood pressure hairasi aduga diabetes hairasi moisi they are called silent killers aduga they are the main causes of heart attack aduni si identify tabama darkar lai aduga si identify tabra matungda akoina si gi treatment si fazana tobiraga control do thambiba for example the hypertension bp wangbagi hairasi bp wangbosi family da khoi adum mari sale haiba makti hai yaroi duka sigi hereditary oibra haibadi na de adur gasu adum khara cluster khara di adum hoi yawi parents lairagadi ja masada yawbra habitu masada muknarpagi laibra habisu adu lakpa yai aduna adu lagadi treatment tawba aduga exercise tawraga degi magi healthy eating healthy lifestyle adu tawba matamda akoi hypertension bp wangba some out of 100 individuals having hypertension high blood pressure they can come out of their medication in 25% meaning out of 100 individual having high blood pressure kunmanga di exercise tawraga aduga healthy lifestyle aduga healthy eating aduga
si tawruba adugi tawraba tungda hidak dagi you can come out of medication. Lusilamdai sida Dr. Isaje koina ujabada yamna fit oi akchang si yamna fana ujai aduna Dr. Isagi oiba mayamda amtang Dr. Isana no mugi 24 hours se kamaina maintain to wibagi maruina heart ki specialist ama oibiri banina heart si na diyektana thamna Dr. Isagi personal routine da takpiram masi yamna nungaiba aduga important oiba question ni ai haijage ai nasu khanjarami I also wanted to share my lifestyle and how I developed how I became a doctor like how from matamdi am tele to the point ayu kui nganna hoba ko early to bed early to rise I was makes a man healthy and wealthy have him silai ko ngang oi this is tare jim docjari aduga koi exercise ma to bi sima to bi bedre there is no substitute to exercise exercise si the best medicine hai tare and exercise na treadmill boy re degi skipping koi thori jong bu re thori jong jangang wi jam taram ya koi physics jam tong na dre ba adugi free hand exercise jo dum yai koi gi push up to ba ko adugumba sima daga le 15 it depends on age aduga approximately 30 minutes ko mahai aduga sahi 50 60 yoksalaga di 20 minutes per day that's usually enough yam nungai jere doctor koigi Ningtham Thada Thamoigi Thamoigi Anabasingdagi kamdona Cheksinba haibasigi matang da Sky Hospital Research Center gi chairman chief cardiologist Dr. L Shyamkishore Singh birakton phum kya takbi khiba doctor ko thagit thank you